Ҫанталӑк ҫуркунне енне сулӑнсан тумла пӑрӗсем ӳсме пуҫлаҫҫӗ. Кӑҫал юр нумай пулнипе ҫурт тӑррисем уйрӑмах хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пирки районсемпе хуласенче пурӑнакансем тӑтӑшах пӗлтереҫҫӗ. Ун пек обращенисене кашни кун тенӗ пек регион управленийӗн центрӗнче те шута илеҫҫӗ. Яваплӑ специалистсене ҫийӗнчех асӑрхаттараҫҫӗ. Тумла пӑрӗсем ялан пулнӑ, ҫапах та кӑҫал вӗсем уйрӑмах нумай. Ҫакна регион управленийӗн центрӗнчи кӑтарту та ҫирӗплетет. Иртнӗ хӗл ку ыйтупа социаллӑ тытӑмсем тата патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗ урлӑ тӑхӑр обращени йышӑннӑ пулсан, хальхинче 65, хӗл вара вӗҫленмен-ха. Ытларах юр-пӑр пирки Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрле хулисенче тата Шӑмӑршӑ районӗнче пурӑнакансем пӗлтереҫҫӗ. Специалистсем ыйтӑва кӗске вӑхӑтра татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ятарласа «Стоп-лед» акци йӗркеленӗ. Хӑш вырӑнта юр, тумла пӑрӗ нумай, ҫавна ӳкерсе илсе ятарлӑ хэштегпа социаллӑ сетьре вырнаҫтармалла. Ҫитменлӗх пирки управляющи компанисене асӑрхаттараҫҫӗ. Халӗ тӗп хулари Ленин районӗнче ҫурт тӑррисене тасатаҫҫӗ. Ленин районӗнче вунтӑватӑ бригада ӗҫлет. Бригадӑра икӗ-виҫӗ ҫын тата альпинистсем ӗҫлеҫ. Ҫак ӗҫсене управляющи компанисемпе ТСЖ туса тӑмалла. Автовышкӑсемпе кунне вӑтамран 20 ҫурт тирпейлеҫҫӗ. Ӗҫе инструктаж тухнӑ тата ятарласа хатӗрленнӗ специалистсене кӑна явӑҫтараҫҫӗ. Картишсене тасатакансен те ӗҫ хушӑнать. Ӳнер картишӗнче пурсене антарса та унтине пуҫтарнӑ. Алӑпах пуҫтарса нумаях пулман чух сусулькисем ӳксессӗн. Пӑрантараҫҫӗ те конь пек ӗҫлес пулать. Халь вӑхӑчӗ ҫан пек. Ҫӳлтен пӑрахнӑ чухне яланах хыҫҫӑнах пуҫтарса пыратпӑр. А то хытса ларать, сипсе ларать асфальтсене. А так кайран трактор килет, пухатпӑр та трактор тӳкет йывӑр чухне. Иртен-ҫӳреншӗн чӑрмав пулмалла мар, теҫҫӗ яваплӑ специалистсем. Управляющи компанисем чи малтанах ҫынсем йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене тасатаҫҫӗ. Тумла пӑрӗ ӳксе иртен-ҫӳрене амантма пултарать. Ҫавӑнпа та пурин те хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмалла, ҫурт-йӗр ҫывӑхӗнче ҫӳреме тӑрӑшмалла мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.